Sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Amalungu omzimba angaphakathi, the inside parts of the body. Isinyi, bladder. Isinyi, izinyi, bladders. Izinyi, igazi, blood. Igazi, ithambo, bone. Ithambo, amathambo, bones. Amathambo, ubuchopho, brain. Ubuchopho, intliziyo, heart. Intliziyo, iintliziyo, hearts. Iintliziyo, ihleza, hip bone. Ihleza, amahleza, hip bones. Amahleza, ithumbu, intestine. Ithumbu, amathumbu, intestines. Amathumbu, ilungu, joint. Ilungu, amalungu, joints. Amalungu, intso, kidney. Intso, izintso, kidneys. Izintso, umsipha, ligament. Umsipha, imisipha, ligaments. Imisipha, isibindi, liver. Isibindi, izibindi, livers. Izibindi, umphunga, lung. Umphunga, imiphunga, lungs. Imiphunga, isihlunu, muscle. Isihlunu, izihlunu, muscles. Izihlunu, injeke, pancreas. Injeke, iinjeke, pancreases. Iinjeke, irhorho, pelvis. Irhorho, amarhorho, pelvises. Amarhorho, ubambo, rib. Ubambo, iimbambo, ribs. Iimbambo, umqala, throat. Umqala, imiqala, throats. Imiqala. Niqhube kakuhle. Well done! Ngoku niyawazi amalungu angaphakathi omzimba. Now you know the inside part of the body. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Well done! Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!